Joepie, joepie! Ik bestel graag. Wanneer tot? Excuseer, iets vragen? Nee. Ik wil graag een lift naar de zee. Ik geef geen liften aan egels. Ik haat egels. Maar ik ben een zeeegel. Ah, oké dan. Kom maar mee naar mijn auto. Dank u. Wacht eens. Ik heb geen auto. Zeg, stomme druif, ik moet wel naar de zee, hè? Wacht, ik zal mijn broer bellen. Mijn broer heeft een camionet. Ah, oké. Wacht eens, ik heb geen broer. Zeg, jong. Ik zal anders een taxi bellen. Nee, laat maar al, ik ga met de pootjes. Nee, wacht, ik heb toch een idee. Ja? Ah, nee, wacht, ik heb toch geen idee. Och, zeg, jong. Nee, wacht, toch wel. Ah, nee, toch niet. Zeg, maak mij niet kwaad, hè, makker. Ik ben uw makker niet. Ah, nee, toch wel. Op een manier. Nu is de maat vol, prik. Ah. En uw zever, nee, prik, prik. Ah, jong, stop, dat is gezieken. Joepie, hij is weg. Niets van, ik ben een stuk gaan halen om u af te kloppen. Hey, zet mij. Ja, maar de egel is wel een beschermd dier, hè? Ja, ja, maar dit is een zeeegel, hoor. Ah, oké, dan mag het. Ah, hier, zeg, gepakt door de politie. Wacht, ik zal helpen, ik zal een stok zoeken. En de